Ia somoinan nisuba kantiko dingtangmancha rimchaksoa. Angni bimung Liksan Mankin, Boys TV-ni. Ia wa·sinokni bimungko sedoke jakkalbeenga. Ku·ku jina changjaoba, rangko dokna sapjaoba, 200 bi·gu 900 ong·jaoba, mingha minggni A·chik kattarangko weke dame ruatna. Anga am·beng a·ka ong·emingna, am·beng ku·sikko agana sapjaoba nong·na weke dame ruatna. Hai na·ching da·alde mipal ra·gata kattani gimin knae ra·angna. A·chikrang uako mipal ra·gata ba mipal di·gata minga. Ini gimin na·a badine aiba, badine knaba. Nianiko bon·e nibo inon aia angarino. Gital manderang ong·ode nisuba kantiko mongmolko on·atenga. Niksan Mankin Boys TV ingipako gitchakko sikdepe gisimetbo. Kanti ku·sakniko danatbo. Mua somoion nong·na niani watata, inon nong·na sokangarino. Na·ching joljol mipal ra·gata kattako knangna. Mipal di·gata ba mipal ra·gatani inode songo noko mande sokana donga. Nang·ni noko mande sokbanaba gital mande dongode, nang·ni noksuloni nokgipin a·gipinoni do dal·arangko song·e ritemingna ra·bae on·a. Bia kusi ong·e soke sae on·ode, ikon mipal ra·gata ba mipal di·gata inemingna A·chikrang agana. Saniba noko mande a·gitalrang sokbanabaode, ia mande sokbanabagipana na·a do dal·ako song·emingna, ia sokbagipa nabagiparangna nokgipin a·gipinchanaba na·aba me·chin tichiniode bijak namako, samjak namako song·e sane ra·angemingna bina on·e paode, da·o dakemingna sae choke on·ode, ikon mipal ra·gata ba mipal di·gata inemingna A·chikrang agana. Nisuba kantikon mitelbeen, ong·a kantinan salam.